Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut spille mer nees e Promi-Quiz. Dat heescht, mir sichen eng bekannt Persoun, eng prominent Persoun, on cherche une vedette. We are looking for a star. An dann hu mer hei déi 15 Froen an hei hu mer déi 16, äh, nee, déi 15 Äntwerten, jo. Vun 1 bis 5 bis 15, dat sinn d'Froen, a vu 16 bis 30, dat sinn d'Äntwerten. Nummer 1. Moien, wéi heeschs du wann ech glift? Ah, wann ech glift, dat gëtt och elo an engem Wuert geschriwwen. Dat sinn al Exercicer vu mär, déi hunn ech ëmmer ausgedeelt a menge Course fir d'Ville de Luxembourg. Moien, wéi heeschs du wann ech glift? An dat ass d'Äntwert Nummer 25, dat wësse mer elo nach net. Nummer zwee, Wat fir eng Nationalitéit hues du? Jo, hutt der fonnt, dat ass 18. Ech si Franséisin. Franséisin. 3, Wat fir e Beruff hues du? Dat ass den 21. Ech si hoppla, ech si Schauspillerin, Actrice. Also eng Fra, Schauspillerin, IN. 4, Bass du bestuet? Bass du bestuet? 27, Ech sinn net bestuet. 5, Hues du Kanner? Hues du Kanner? Dat ass hei de 26. Ech hunn zwee Bouwen. 6, Wéini hues du Gebuertsdag? Dat ass Nummer 16. Ech hunn de 27. Juni Gebuertsdag. Nummer 7, Wat fir en Hobby hues du? Wat fir en Hobby hues du? Dat ass den 28. Ech liese gär Bicher. An net ech gär liese Bicher oder ech gär Bicher, mee ech liese gär Bicher. Je lis avec plaisir, gär, avec plaisir Bicher. 8, Vu wou kënnt deng Mamm? Vu wou kënnt deng Mamm? Ah, dat ass net esou einfach. Well hei, dat ass mäi Papp kënnt aus Algerien. An elo d'Mamm. Ah, da bleift just nach eng Méiglechkeet. Meng Mamm kënnt aus Däitschland. 9, Vu wou kënnt däi Papp? Voilà, lo geet et op. Dat ass dann den 22. Mäi Papp kënnt aus Algerien. 10, Wat fir Sprooche schwätz du? Wat fir Sprooche schwätz du? An do steet dann, dat ass den 23, ech schwätze Franséisch, Däitsch an Englesch. 11, Wat fir e Stärenzeeche bass du? Stärenzeechen, dat ass d'Horoskop. An dat ass den 20. Ech si Kriibs. 12, Wat fir eng Faarf hunn deng Aen? Aen ass de Pluriel vun A, tes yeux. Si si blo, Nummer 30. Oh jo. 13. Wéi grouss bass du? Wéi grouss bass du? Ass hei 24. Ech sinn ee Meter 63 grouss. Ech sinn ee Meter 63 grouss. 14. Hues du e Brudder? Hues du e Brudder? Dat ass den 29. Jo, ech hunn e Brudder. An 15. Merci fir d'Gespréich. Nach eng schéi Woch. Encore une. Belle semaine. Merci fir d'Gespréich, nach eng schéi Woch. An dann äntwert hatt, dat ass de 17, Merci gläichfalls, Äddi. Sou, ween ass et? Jo, ween ass et? Eng franséisch Actrice. Da weisen ech iech mol d'Foto. Sou, dat ass den Ufank. Ah. Catherine Deneuve? Nee. Ween hu mer nach? Brigitte Bardot? Nee. Wien ass da nach vu franséischen Actricen? Dorothée? Nee. Ja, lo wësst der ween et ass, gell? Dat ass natierlech d'Isabelle Adjani. No war et nach jonk. Oh jo. An dann setzen ech de Film hei, setzen ech seng Foto heihinner. Do passt se dann an d'Mëtt. Sou. An dann Nummer eent, Moien, wéi heeschs du wann ech gleeft? Dat ass dann hei. Mensch dat och. Wéi geet dat scho méi? Sou. Anstatt schwaarz. Ech heeschen Isabelle Adjani. Superstar. Voilà, villmools Merci. Dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube an dann nach zum Schluss déi 3 Bicher, mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Verbentabellen op Lëtzebuergesch gëtt et op Franséisch an op Englesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.